وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Tura aytmaten, yiwen seg-wen, ma yella tessineḍ yiwen, ur ttagad. Melmi i d-testeqsaḍ fell-i, ay d-tafeḍ lliɣ, ay d-tafeḍ ar tama-k, di ṭṭiq i d-yettban urfiq. Tesferḥeḍ-t, ak-iqqar, tekkseḍ-as lxuf seg wul-is, tekkseḍ-as aɣbel, ak-ini atan leflani, ur ttagad. Melmi tḥeṣleḍ, ssiwel-iyi-d, ad k-d-iniɣ anɛam. Wagi d lɛebd kan, ma yenna-yak-d ad tferḥeḍ. Ima d Ṛebbi i k-d-yennan ur ttagad. Ma testeqsaḍ fell-i, ay d-tafeḍ ar tama-k. Qerrbeɣ ɣer ɣur-k, am akken d-yenna Ṛebbi di aya uxra fi surati Qaf: ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Aẓar-nni n lwarid iqerben ar ɣur-k aṭas, Sidi Ṛebbi iqreb s amdan, a lɛebd, akter. Laya-agi tesɛa lmunasaba. Yiwen wass usan-d kra n yemdanen ɣer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, nnan-as: "Ya Rasul Allah, anda yella Ṛebbi-tneɣ, anda yella? Yeqreb neɣ yebɛed?" Ssu'al mecruɛ. Anda yella, yeqreb neɣ yebɛed? Yenna-yas, nnan-as: "أقريب فنناجيه؟" Yeɛni, ad s-nehder kan akka s leɛqel, ma as-nessiwel, as-nessiwel s leɛqel, bla ma nsuɣen, bla ma nɛeggeḍ. "أم بعيد فنناديه؟" Ma yebɛed Ṛebbi subḥanahu, ad s-nessiwel s isuɣan, s leɛyaḍ, bac ad ɣ-d-isel. Dɣa ters-d laya-agi: "وإذا سألك عبادي عني", yeɛni Ṛebbi yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Ma steqsan-k-id lɛibad-iw fell-i, aql-i qerrbeɣ ɣer ɣur-sen, فإني قريب." Beɛd ad d-uɣaleɣ beɛḍ llaṭaif i yellan di laya-agi beɛd cwiya. "أجيب دعوة الداع إذا دعان." Yeɛni Ṛebbi subḥanahu yenna-ak ad qebleɣ dduɛa ara d-dɛun lɛibad-iw. Izmer yiwen ad k-yini, ad tessiwleḍ, ad s-tiniḍ: "A leflani, aql-i ḥeṣleɣ." Ad k-yini: "Sliɣ-ak." Dɣa tefra. Yefra-ak lmuckila. K-yini: "Sliɣ-ak, ad k-selleɣ." Mazal tetqellqeḍ, yenna-ak kan: "Ad k-selleɣ, sliɣ-ak." Yella lferq mi ara k-yini: "Sliɣ-ak", neɣ ad k-yini: "Aql-i yid-k, ad k-d-fkeɣ ayen tebɣiḍ." Yella lferq. Ṛebbi subḥanahu kan d-yenna: "وإذا سألك عبادي عني فإني أسمعهم." Ad sen-selleɣ. Awah, ad neqqim kan akken netqelleq. Walakin Ṛebbi yenna-yas: "Ala, فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان." Yeɛni ad qebleɣ win i d-yedɛan. Win d-iḍelben Ṛebbi subḥanahu, Ṛebbi subḥanahu iweɛɛed-it-id bac ad yeqbel. Dagi dɣa bilmunasaba, aytmaten, tella nneqṭa muhimma. Sidi Ṛebbi ma iweɛɛed-d lweɛd-is ad iweffi, d lmuḥal ad yetxellef. Nniɣ-awen-d mi ran aytmaten, yezmer yiwen ad k-iweɛɛed ad yettu, ad yettu neɣ ad yendem. Ad k-yini weɛdeɣ-k, walakin tura Allah ɣaleb, ula d nekkini aql-i ha lmidda. D lɛebd am kečč, walakin Ṛebbi ma iweɛɛed-ik ur ttaggad. C'est pour ça yiwen si lɛulama acu yeqqar, yenna-ak mi qqareɣ lwuɛud n Ṛebbi subḥanahu akked Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-ak nertaḥ, ad rtaḥeɣ. Xaṭer sin-agi ma weɛden-k, kkes aɣbel i wul-ik. Yezmer ad k-iweɛɛed wiyaḍ, ad k-weɛden wiyaḍ, ur ttweffin ara. Imma ur zmiren ara, imma ttun, imma ndemmen. Walakin Ṛebbi ma iweɛɛed-ik, neɣ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ma iweɛɛed-ik, ur ttaggad. C'est pour ça Ṛebbi subḥanahu yenna-d: "أجيب دعوة الداع إذا دعان." Win i d-yedɛan ad t-id-qebleɣ. Walakin dduɛa yesɛa ccuruṭ, ad t-id-iniɣ mbeɛd. Ṛebbi subḥanahu ikemmel: "فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون." Normalement, donnant-donnant, am akken Ṛebbi subḥanahu yenna-ak ma tedɛam-iyi, ad ken-id-qebleɣ, ad ken-selleɣ, ad ken-id-qebleɣ. Même kenwi aql-i dɛiɣ-ken, ad ken-qqareɣ, uɣalet-d s abrid lmustaqim, uɣalet-d s abrid n ṭṭaɛa, amnet s Ṛebbi subḥanahu. Lukan d lebɣi akken a ɣ-yaɣ awal netta, nekkni ilaq a s-naɣ awal. "فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون." Bac ad awḍen مرحلة الرشد. Tella di lfiqh umi qqaren سن الرشد. Aqcic ma d-ilal d amecṭuḥ, alamma yewweḍ waḥed 7 snin, qqaren-as مرحلة انعدام التمييز، neɣ مرحلة انعدام الأهلية. Ur yesɛi ara ḥetta d الأهلية, dayen. Ma yezzenz neɣ yuɣ, ayen akk ara yexdem, akk les actes ara yexdem, ur sɛin ara ḥetta qima. Ur sɛin ara qima. Win yesɛan 6 snin ad yezzenz axxam. Lbiɛ-agi ad t-iqbel lɛebd? Ur t-iqebbel ara. Ayen? Parce que ur yewwiḍ ara سن الرشد. Ma yewweḍ sin n ttemyiz, lmerḥala tayeḍ qqaren-as sin n ttemyiz. Dagi llant trois catégories akk ayen ixeddem, les actes-ines, trois catégories, tlata leṣnaf. Yiwen ṣṣinf qqaren-as taṣerrufat nafiɛa, nefɛen xaliṣen aw meḥḍen. Wagad-agi qabul lhibat, les donations. Yiwen ad s-yefk donation meqbulet. Tagi aki meqbula. Illa newɛ wis sin qqaren-as taṣerrufat ḍarra, ḍararan meḥḍan. Yeɛni taṣerrufat i t-iḍurren, tigad-agi baṭila, beṭlent di ccreɛ. Tis tlata, qqaren-as taṣerrufat mutaarjiḥa aw mutaraddida bayn nnefɛ wa ḍḍarar, kalbayɛ wal ijara ila axirih. Lekra, lbiɛ u ccra, akk lumuṛ-agi kamel, wigi akka i sen-qqaren. Bla ma ṭewleɣ fell-awen, tigad-agi qqaren-asent taṣerrufat mewqufa ɛla ijazat lwali, le tuteur. Ma yestenya, confirme, Allah ibarek, ma ur yeqbil ara, ur ɛeddant ara. Mi yewweḍ umdan sin n rrucd, win d-irebban agujil. Ṭabɛan, agujil-nni ad t-trebbiḍ, ad t-tesseɣreḍ, ila axirih, cci-is s-d-iǧǧa baba-s, ilaq cci-nni ad tḥafḍeḍ fell-as, ama d ttjara, ama d ayen d-iǧǧa. Walakin mi ara yaweḍ uqcic-nni merḥalat rrucd, rrucd, meɛna yessen leṣlaḥ-is, yefhem acu i t-inefɛen, acu i t-iḍurren, izmer ad iseyyer, ad ijiri idrimen-is, cci-is, alors dinna ur s-qqar ara ad k-kemmleɣ akka alamma 70 sna. Ala, dinna efk-as cci-is. Rebbi yenna-d di layat tayeḍ: وإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. Idan nefhem d acu lmeɛna-is rrucd. البشرية لا تبلغ درجة الرشد إلا إذا اهتدت. Taxelqit d-ixleq Rebbi subḥanu ur tezmir ara ad tedbeɛ abrid iseggmen, iqeɛden, iweqmen, alamma teṭṭef deg wawal n Rebbi subḥanu ɛezza wa jell. D akka ma tettwalim baɛḍ ddewla ṭṭaɣiya, tettwalim layla nahar, ṣabaḥa masa. Ddewla-agi lmutakabbira, lmutajabbira, mitl Amrika wa man ḥalafaha, iɛdawen n Rebbi-agi imeqqranen, sufaha. Ayen ay atmaten, parce que d iḥeqqaren, ḍalama. Lukan wwḍen daraǧat rrucd, sɛan lhidaya, ur xeddmen ara acu xeddmen akka di leǧnas i txelqit Rebbi subḥanu. Lidalik lbacariya ad teqqim akka mutaxallifa ɛan rrucd alamma teṭṭef deg wawal-is. Lidalik Rebbi subḥanu mi yerbeṭ bayna listijaba li nida'i llah wa lihtida'i bihadyih, yenna-d: لعلهم يرشدون. Tura ad uɣaleɣ ay atmaten fi amr dduɛa. Cwiya kan kalimat akka xafifat. Dduɛa, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen lḥadit, ḥadit Nuɛman ben Bacir, rawahu l-imaman, Abu Dawud wa Tirmidi, yenna-d: الدعاء هو العبادة. Yeɛni win idɛun Rebbi subḥanu, atan iɛebbed Rebbi subḥanu. Dduɛa fi ḥedd datu d lɛibada. Win ay ideɛɛun am akken iɛebbed Rebbi subḥanu ɛezza wa jell. Dduɛa ay atmaten, imi Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeẓra lfeḍl-is d ameqqran, ulac tamsalt ur ɣ-d-ifki ara dduɛa. Yakk les actes-nneɣ, akk ttaṣerrufat-nneɣ, les circonstances di anda nɛac, ḍḍuruf n temɛict-nneɣ, yefka-yaɣ dduɛa. Bixtiṣar, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad d-tiniḍ lḥemdullah. Ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, Sidi Rebbi yerra-yak-d ṛṛuḥ-ik. Ad tedɛuḍ Rebbi subḥanu: الحمد لله الذي أرجع إلي، neɣ رد علي روحي وعافاني في جسدي وأذن لي بذكره. Teffɣeḍ axxam-ik kif kif. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل، أو أزل أو أزل، أو أجهل أو يجهل علي، أو أظلم أو أظلم. Mbeɛd tessufreḍ kif kif, trekbeḍ ddabba-inek neɣ ṭumubil neɣ kada: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون، إلى آخره. Ad d-tuɣaleḍ tameddit: آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. Yekkat lehwa, yekkat ugeffur, ad d-tiniḍ: اللهم صيبا طيبا، اللهم صيبا نافعا. Yekkat waḍu: اللهم اجعلها رياحا ولا تجعلها ريحا. Yekkat rreɛda-nni yettaken lxuf: اللهم لا تقتلنا بغضبك وعافنا قبل ذلك، وهكذا. Nusa-k-id lexbar yessefraḥen, illa dduɛa. Twalaḍ yiwen yefka-as Rebbi nniɛma, ur s-qqar ara bezzaf neɣ ihuh neɣ akken qqaren, ini-as: بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Yewweḍ-ik-id lexbar d lmuṣiba, bɛid, ini-as: قدر الله وما شاء فعل, mreḥba s tikci n Rebbi, وهكذا. Ulac tamsalt i yeǧǧa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur tesɛi ara dduɛa. Ulac. Ulac tamsalt. Xaṭer imi yeẓra dduɛa-agi d lɛibada, yenna-yaɣ-d ur ilaq ara neɣfel f dduɛa. Walakin ay atmaten, tella yiwet n temsalt. Llan kra n yemdanen ad dɛun Rebbi subḥanu s tuṣṣra, s rrbeḥ, s ccfa, s ddwa, s zzwaǧ, s dderya, s kada, s kada. Aṭas i ideɛɛun. Walakin aṭas i yewwet wugur. Llan wigad deɛɛun ɛan ṭariq lwasa'iṭ. Ad ixdem intermédiaire gar-as d Ṛebbi subḥanu. Ad iruḥ s aderwic, neɣ s amuceɛwid, neɣ win yettarun leḥruz, ad s-yini leɛnayt-ik, keččini, in-as. Ṛebbi ad k-iqqar direct. Ata, فإني قريب. Ad k-iqqar direct, nekkni ad nxeddem les virages. Wannect-agi aytmaten d leḥram. Ur xeddem les pneus sufella n wexxam-ik. Ur xeddem lxamsa sufella n wexxam-ik, wala tewwurt-ik. Wagi yakk d lbidaɛ. Sidi Ṛebbi yeshel-aɣ-d, yefka-aɣ-d abrid raccourci. Yenna-yak: وإذا سألك عبادي عني فإني, yerna fa-agi di taɛrabt تفيد الفورية, direct. Yerna ur ssinen ara in-asen, xaṭer llant layat, imdanen ad seqsin Nnbi صلى الله عليه وسلم, Ṛebbi ad s-yini i Nnbi in-asen. In-asen. Matalan, ويسألونك عن الجبال فقل, in-asen ya رسول الله صلى الله عليه وسلم, ينسفها ربي نسفا. Daɣ seqsan-t f lxemr akked leqmer. ويسألونك عن الخمر والميسر قل, in-asen, قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس إلى آخر الآية. Walakin dagi xaṭi, inna direct, وإذا سألك عبادي عني فإني, ur ssinen ara فقل إنني, la, la, inna-yas فإني قريب. Ṛebbi yeshel-d abrid, nekkni ad nxeddem, neɣ wayeḍ ad iruḥ ad s-yini aru-d lḥerz. D awal Ṛebbi, walakin tigi akk aytmaten ur ǧuzent ara. Tella yiwet n nnekta, walakin waqiɛiyya, teḍra ɛla kulli ḥal. Alors yiwen n wass ijaḥ, yeqqaren amɣar ijaḥen di Fransa, tamɣart-is tceggeɛ-as imawlan, tceggeɛ-as leḥbab, tura-as tabrat, yugi ad yuɣal. Asmi truḥ ar yiwen, tenna-yas: "Siwa kečč i izemren." Tettu Ṛebbi-nni, tuɣal ɣer lɛebd. Tekkes afus-is si Ṛebbi, tuɣal, dɣa winna, madha bik, ma yufa lɣaci ṭṭsen, ɣeflen, ad iɛac. Yura-yas lḥerz. Ṭebɛen, mačči baṭel, s ccerṭ. Mbeɛd waḥed 15 n yum, iqedder Ṛebbi bac ad yuɣal urgaz-nni ijaḥen. D Ṛebbi i iqeddren, mačči d winna d lḥerz-nni neɣ d lɛebd-nni. D lmektub n Ṛebbi subḥanahu. Kadalik ccfa, aḥyan yiwen ad iruḥ ar wigad-agi, ad d-yefk Ṛebbi ccfa, mbeɛd ad s-yini grâce à leflani. Netta grâce à Ṛebbi toujours, walakin akka. Lɛebd, tameṭṭut-nni tumen, argaz-nni yuɣal-d, yeččur-as-d tawwurt. Dɣa mbeɛd akk lɣaci ẓran belli ijaḥ. A tameṭṭut, acu txedmeḍ? Ah, wa tenna-yas ayen xedmeɣ. Teẓram ssawleɣ, ceggɛeɣ, uraɣ, ukada. Ulac lfayda, grâce à leflani. D acu ixdem leflani? Tenna-yas yura-yi-d yiwen n lḥerz d amecṭuḥ, ha-t-an yuɣal-d. Yiwi-t-id seg umeẓẓuɣ, yewwi-t-id. Mbeɛd ruḥen ar ɣur-s, ugad illan curieux, ad ẓren acu i yura. Asmi yewweḍ ɣer winna, d acu turiḍ ad k-ihdu Ṛebbi di lḥerz-nni-inek? Inna-yas uraɣ yiwen n wawal, ma yuɣal-d, yuɣal-d, ma ur d-yuɣal, ur d-yuɣal. Inna-yas mačči d nekk i t-id-yerran. Walakin ɣas yenna-d tidet umexluq-agi, ur tettamen ara, ah, wa s-qqaren ihwa-yak, grâce à keččini. Lǧehl yewɛer ay atmaten. Ɣas asen-iqqar la, la, d lekdeb, mačči d nekk, akkenni, ah, d keččini kan, ah. Lǧehl. Lidalik ay atmaten, Sidi Ṛebbi mi d-yenna f dduɛa, neɣ illa wayeḍ, daɣ ad t-iffeɣ ubrid, amek ak-yini? Ak-yini aṭas i dɛiɣ, yugi ad yeqbel. Yesma wagi, yesma yesɛa cwiya les freins, ça va, ur iruḥ ara anda nniḍen. Walakin daɣ yewwet-it ugur anda nniḍen, yenna-yak, ad dɛuɣ Ṛebbi subḥanu, acḥal ayagi, walakin jamais d-yerra. Dagi ad ǧǧeɣ fell-as sin lumuṛ. Lameṛ amezwaru, ad d-nini ccuruṭ qabul dduɛa. D acu d ccerṭ, ccuruṭ ad yeqbel Ṛebbi dduɛa? Llan xemsa n ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru d acu-t? Ccerṭ amezwaru, akl lḥalal. Bnadem ilaq ad yečč leḥlal. Ur ilaq ara aɛebbuḍ-is yeččur d leḥram, netta s-iqqar wagi mi iruḥ ad d-yaker, iruḥ ad d-yaker, s-iqqar neɣ a Ṛebbi ɛiwen-iyi, neɣ a Ṛebbi ṣer-iyi. Non. Ccerṭ amezwaru, ilaq ad yili yečča leḥlal, ad yettixer i leḥram. Ccerṭ wis sin, الإلحاح مع العزم. C'est-à-dire تلح. Mačči tedɛuḍ yiwen wass berka. Neɣ mertayen, ṣṣbeḥ tameddit, deux comprimés par jour. Ad k-dɛuɣ ṣṣbeḥ tameddit. Awah a Ṛebbi, في كل مرة لسانك يلهج. مع الإلحاح. Xuḍi ma truḥeḍ ɣer yiwen am keččini, bac ad k-d-yefk yiwet n tɣawsa, ad teqqimeḍ deffir tewwurt, ah. Kul mara tesṭebṭibeḍ. Ad k-yini xḍiɣ ur k-ttakeɣ ara. Maɛlic, leɛnayet-ik, ad tḥelliḍ deg-s. Ṛebbi i yestahlen aḥellel akter. الإلحاح مع العزم. Ur s-qqar ara a Ṛebbi efk-iyi-d ma tebɣiḍ. Ini-as efk-iyi-d. Amin. Ur s-qqar ara ncallah. Ṛebbi yebɣa, iweɛd-d, iweɛd-d. Yenna-d: ادعوني أستجب لكم. Aya uxra, yenna-d: ادعوني أستجب لكم. Akka, laya. Ccerṭ wis sin d wa, aytmaten. Ccerṭ wis tlata, D acu-t? Ur ilaq ara amdan, ilaq ad itreṣṣed awqat listijaba. Yeɛni, waha Ṛebbi ad iqṣed, ad ivizi lewqat-nni yelhan. Llant lewqat, أذكر على سبيل المثال، دبر كل صلاة، mi tfuk tẓallit. Mi tfuk tẓallit, السلام عليكم، السلام عليكم، yelha dduɛa بعد الصلاة. Kadalika, yelha dduɛa di ssujud. Yelha dduɛa بين الأذان والإقامة. Yelha dduɛa mi ara tfeṭreḍ di Remḍan. C'est pour ça yenna-d Ibn Kathir, d ayen mi d-tusa l'aya-agi dagi, بعد الصيام مباشرة, yenna-ak: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Yelha dduɛa lɛebd ihelken, mi akken yehlek, terqeq tasa-s, Allah ibarek, lɛebd ihelken iqreb Ṛebbi subḥanahu, dduɛa t-id-yeqbel Ṛebbi. Lɛebd ila lmeḍlum, fi iɛedda lbaṭel, fi iɛedda ḍḍulm, lweqt-nni daɣ faṛes-it, ṣṣfer, yeɛni aṭas n lewqat ay atmaten, awah Ṛebbi amdan, ilaq ad tent-isɛu deg wul-is, ur iɣfel ara fell-asent. Ccerṭ wis ṛebɛa, d acu-t? Lyaqin. Yeɛni mi ara tedɛuḍ Ṛebbi subḥanahu, ilaq ad tesɛuḍ ccekk. Ass-in dɛiɣ-as, waqila ur d-iqbil ara. Ala, Ṛebbi iweɛɛed-d ad iweffi. Yenna-d: تتيقن، ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Ccerṭ wis xemsa aneggaru, عدم الاستعجال. Yeɛni ur s-qqar ara a Ṛebbi qbel-id kan tura, neɣ sya ɣer tmeddit. Xaṭer lɛebd mi ara yedɛu, llant tlata liḥtimalat, trois probabilités. Imma ad k-id-yeqbel Ṛebbi temtem, tagi tella, aṭas balak i d-isemḥasen teḍra-yas. Tis snat, izmer ad k-id-yeqbel Ṛebbi mi yebɣa, mačči mi tebɣiḍ. Aggur wayeḍ, aseggas wayeḍ, mi yebɣa netta. Liḥtimal wis tlata, izmer Ṛebbi subḥanahu ad k-yeḥrez ddeɛwa lxir-nni, ad tt-in-tafeḍ yawm lqiyama ad k-tettraǧu deg uxxam n leqrar. Ṣafi, keččini rabeḥ, trebḥeḍ, trebḥeḍ. Ama di tmezwarut, ama di tis snat, ama tis tlata. Déjà, llan wigad ara s-yini yawm lqiyama, ad s-yini: ya Ṛebbi, lukan ur d-teqbileḍ ara akk dduɛa-iw di ddunit, ḥerz-iyi-t kan i wass-a, xaṭer d ass-a i d axxam n leqrar. لعلهم يرشدون.